Dans ce journal, nous allons parler de la sécurité maritime. Y a-t-il un âge requis auquel un enfant doit quitter la maison de ses parents? Élément de réponse dans ce journal. Deux pierres sacrées pour la fête Ekpe Ekpe 2016 à Aného. Bienvenue à tous. Le développement des titres. Prise de la pierre sacrée hier, jeudi 1er septembre 2016 à Glidji, Bacho, sous haute tension entre les adeptes et initiés de deux clans, celui de Sakumo Huno et de Nimanche Huno, déchu par les têtes couronnées des lacs. Abel le Grand. Le peuple gain d'Anéro profondément divisé autour de la prise de la pièce sacrée ce jeudi 1er septembre 2016 à Glidji Bacho. Pour éviter tout débordement, le roi Sa Majesté Gainfiogan Sédégbé Folie Bébé 15, il y a 2 jours, avait rendu public un communiqué appelant son peuple à fêter chacun dans son couvent dans la sobriété. Non, rétorque Henriette Kevi Amedjogbe, président du comité d'organisation de EPIEP 2016, la 354e édition. Et ce jeudi matin, autour de 8 heures, la prise de la pierre sacrée de couleur blanc sale a été effective dans l'intimité dans la forêt sacrée de Glidji Bacho. Vers 10 heures, le prêtre Huno Déchu Nimanche a fait irruption dans la forêt en compagnie du préfet des lacs et du président de la délégation spéciale de la commune d'Anéro et ses hommes de main. C'est dès lors que Nimanche et ses hommes de main ont commencé par frapper tout ce qui bougeait. L'opposition de la jeunesse favorable au conseil du roi Folie Bébé 15 ne s'est pas fait attendre, mais ceux-ci ont été bloqués dans leur élan par les forces de l'ordre et de sécurité déployées depuis mercredi à Glidji-Kpodji. Jet de pierre contre plus de gaz lacrymogène, on dénombre des blessés, dont 3 enfants de 2 à 3 ans qui ont annihilé le gaz lacrymogène dans les maisons situées aux alentours du lieu dit Glidji Bacho. Nimanche annonce sa prise de la pierre sacrée ce jeudi après-midi. Anéro va vers la prise de 2 pierres sacrées. L'ambiance est très tendue à Glidji. Anéro, Abel Le Grand pour Radio Horizon, La Voix d'Isio. La Voix du Zio. Dans quelques semaines, Lomé, la capitale du Togo, va devenir un point stratégique où vont converger les énergies de lutte contre l'insécurité maritime en Afrique. Victor Togbe. C'est une rencontre très attendue par les autorités togolaises. Elle va permettre aux dirigeants d'Afrique et leurs partenaires du monde d'adopter la charte de Lomé qui va constituer pour le continent africain une bible en matière de respect des règles maritimes. Pour la réussite de cette rencontre, l'ensemble du gouvernement et des autorités locales s'activent. Adossi Commisséna, préfet du Zia. Aujourd'hui, nous tendons à être une tête de proue, à être la source de l'initiative puisque le texte même qui sera adopté a été préparé par le Togo et ce serait adopté en terre togolaise. Déjà à partir du 1er septembre au 9 ou le 10, la commission d'études définitive va siéger pour épiloguer sur ce que cela va devenir. Et après, il y aura au début octobre les ministres et les grands diplomates pour qu'à la fin, nous puissions aboutir au sommet des nations africaines sur la sécurité en mer. Comme on doit le rappeler ici, le Togo a aujourd'hui un port qui n'a rien à envier aux grands ports des pays de l'Union européenne, aux pays américains. Notre aérogare est une prouesse qui veut que le Togo puisse accueillir les gros porteurs et les avions de plus de 300 personnes. Nous devons nous en féliciter. C'est à l'actif du gouvernement. Le sommet de Lomé sur la sécurité maritime, c'est plus de 4500 visiteurs et plus des 2/3 des pays africains qui sont attendus. Un événement qualifié d'historique vu que l'enjeu est de taille et que des mesures appropriées sont à prendre à tous les niveaux. Nous sommes dans la banlieue de Lomé, nous sommes à Lomé sans y être et nous nous sommes dit qu'il était de bonne loi que nous invitions la population du Zio pour qu'elle puisse être à l'avant-garde de ce sommet que nous voulons, qu'elle soit la source de notre affichage aux autres nations africaines pour dire que nous sommes prêts à faire davantage. Vous savez ce que Lomé est devenu. On avait l'habitude de dire Lomé la belle, mais c'est maintenant que Lomé prend sa beauté et nous n'avons plus le courage de le dire. Mais nous nous devons de nous remercier. Si nous y mettons du nôtre, nous deviendrons cet ordre de l'humanité que nous tous nous appelons de nos voeux. Adossi, commissionnaire préfet. Pour l'ensemble des autorités togolaises, la préservation et le renforcement de la sécurité et de la sûreté maritime est un combat éminemment qui appelle la mutualisation des efforts. Selon les chiffres, 38 pays africains sont côtiers et au moins une attaque de pirates est enregistrée chaque semaine dans le golfe de Guinée. Au Togo, l'on parle d'une vingtaine de bateaux attaqués entre 2011 et 2013. Bruno Loglo, président de la délégation spéciale de la commune de Tsévié. Nous devons nous approprier de ce sommet. Parce que peut-être il peut y avoir restriction de liberté. Je donne un exemple. On peut dire le jour-là, la mairie de Tsévié doit fermer ses portes. Et il faut que tout le monde l'accepte. Je voudrais aller un peu plus loin pour dire que 90% du commerce mondial viennent de la mer. Et si aujourd'hui la mer a des problèmes, c'est nous qui avons des problèmes. Et la sécurité de la mer devait se préparer sur la terre. Si je vous donne l'inventaire des attaques qui ont été opérées sur le plan mondial, ça avoisine 1000. Et pour le Togo, ça peut tourner autour de 20 en allant. L'opinion internationale s'est aperçue que le Togo est en train de faire déjà une bonne chose. Et de 2013 à ce jour, on n'a plus pratiquement d'attaques sur les mers togolaises. C'est pourquoi le choix a été porté sur le Togo pour ce sommet. Je voudrais inviter tout un chacun de nous pour nous en approprier de ce sommet. Tsévié, chef-lieu de la région maritime, veut mettre tout en œuvre pour le bon déroulement de ce sommet. Le gouvernement est déjà sur le terrain. Le chef-lieu de la région maritime ne va pas être du reste. Le préfet a pris sur lui d'initier cette rencontre et c'est ce que nous animons. Je crois que bonne note est prise par les populations. De jour en jour, nous allons essayer de continuer pour le bien-être de notre pays chéri. Le bien-être de notre pays dépend de chacun d'entre nous et des autorités locales l'ont si bien rappelé à la rencontre d'information sur le dit sommet qui s'est tenu ce matin à la mairie de Tsévié. Le vœu de tout un chacun est que ce sommet soit la victoire du Togo. Loglo Bruno, président de la délégation spéciale de la ville de Tsévié. La rencontre de ce vendredi a connu la participation des chefs traditionnels, des responsables religieux et des directeurs régionaux. Nous écoutons un participant. Il faut vraiment sécuriser le pays et nous devons constituer les piliers pour la sécurité de l'événement. Comme on vient nous informer là-dessus, moi je peux à cœur de d'abord préparer moi-même ma sécurité et la sécurité de l'entourage. Parce que ça, il le faut. Nous allons avoir des intrus parmi nous qui peuvent par-ci par-là tromper la vigilance des natifs, des citoyens et puis après tout causer des bévues. Notons que le sommet de Lomé sur la sécurité maritime, c'est du 2 au 7 novembre prochain. La voix du Zion. À un moment donné de la vie, la cohabitation entre les parents et les enfants n'est plus agréable, amenant les enfants à sortir de la maison familiale. Comment peut-on expliquer cette situation? Adedje Douglamassan, présidente du réseau Femmes Leaders Togo. Quand l'enfant acquiert l'âge de maturité, ce n'est pas nécessairement les parents qui vont lui dire de sortir. Parce que l'enfant même, ou bien le garçon surtout, même voit que il y a certains comportements de par ses parents qui ne cadrent plus avec son mode de vie. Donc, le garçon même cherche à s'éloigner un peu des parents pour faire sa vie comme il la conçoit. Et les parents, des fois, quand ils sont amenés à dire à un enfant de quitter la maison, c'est que peut-être le fait de rester avec les parents ne permet pas à l'enfant d'évoluer. Quand tu es dans une chambre que ton papa t'a donnée, tu ne paies pas le loyer. Peut-être tu fais un job de 45 000 francs. Comme tu ne paies pas le loyer, l'eau est gratuite, tout ça là, l'électricité, c'est le papa qui paie. Tu gaspilles ton argent. Donc on te dit d'aller ailleurs, te prendre en charge pour pouvoir cadrer tes dépenses, comment utiliser ton argent. Mais ça ne veut pas dire que quand tu quittes, les parents n'auront pas l'œil sur toi. Parce qu'ils doivent toujours te donner des conseils. Et toi aussi, tu dois toujours revenir à eux pour avoir certains éclaircissements sur la vie. Y a-t-il un âge requis auquel un enfant doit quitter la maison de ses parents? L'enfant qui quitte ses parents n'est pas nécessairement celui qui a tel ou tel âge. Mais il y a des conditions qui poussent, un, l'enfant à quitter, qui poussent les parents à dire à l'enfant de quitter la maison. Donc, il y a certains enfants qui quittent pour aller faire la rue. Il y a des enfants, garçons le plus souvent, des garçons qui sont dans la maison. Permettez-moi, un garçon qui ne fait rien, mais qui amène des filles en désordre, tout ça là, ou bien qui a fait déjà des enfants laissés à la charge des parents, mais continue pas à mener une vie. C'est-à-dire, ça fait mal à l'œil. Ça énerve les parents. Donc, on lui dit de sortir, d'aller faire ses bêtises. Ça, c'est comme on le renvoie, quoi. D'aller faire ses bêtises ailleurs. Donc, le contraire peut se produire. Le garçon même qui veut faire des bêtises comme ça peut quitter ses parents parce qu'on lui refuse certains comportements. Il n'est pas d'accord, il quitte les parents. Pour faciliter l'entente entre les parents et les enfants, ces derniers doivent contribuer aux dépenses de la maison, surtout lorsqu'ils gagnent leur vie. Au fait, quand vous avez un enfant que vous avez supporté, il a été à l'école ou bien il a appris un métier ou même il travaille dans les champs, il a une source de revenus, ça. Et quand il reste dans la maison, une chambre qu'il n'a pas louée, peut-être la maison est électrifiée, il doit contribuer au paiement des taxes d'électricité. Il doit contribuer au paiement de l'eau parce que c'est payant. Donc, il doit, si c'est sa maman qui est là ou bien sa marâtre, par moment, il doit financer un peu le manger puisqu'on lui donne à manger dans la maison. C'est ça qui amène les problèmes. Si l'enfant est là, il travaille un peu, il gagne un peu. Même si c'est un portefeuille, il gagne quelque chose, il ne doit plus être la charge de ses parents. Ses parents ne peuvent plus continuer par le supporter parce qu'il a quelque chose. Son quelque chose là, ça sert à faire quoi? ADJ Doglamansan, présidente du réseau Femmes Leaders Togo. Fin de cette édition, toute la rédaction vous remercie de l'avoir suivi. Présentation Blessine Possonia et Victor Togbe. Réalisation Mustapha Yolou. Le rappel des titres. Dans ce journal, nous avons parlé de la sécurité maritime. Y a-t-il un âge requis auquel un enfant doit quitter la maison de ses parents? Les éléments ont été donnés dans ce journal. Deux pierres sacrées pour la fête Ekpe 2016 à Aného. Et nous vous quittons avec cette citation. Pour critiquer les gens, il faut les connaître. Et pour les connaître, il faut les aimer. Coluche, artiste comique 1944-1986. Bonne suite de nos programmes. Bon week-end à tous. Nyadzɔdzɔ ɣeyiɣi le Horizon nyagbeƒãɖeƒea. Toɖolanyiwo, aƒetɔ kple aƒenɔwo, míedo gbe na mi eye míede akpe na mi ɖe míaƒe todzi nɔnɔ ta. Ke ɣeyiɣi agade be míatsɔ dukɔmenyadzɔdzɔwo ana mi. Ameɖivlo Sylvain le wo gblɔm eye Yolu Mutala le mɔɖaŋudɔwɔƒea. Míase nyatakakawo. Eziɔ kple Tsievie gbonuglãwo wɔ gododo aɖe kple dukɔawo egbea le Mairie le Tsievie. Ɖe wònyo be nyɔnu kple ŋutsu nanɔ du le dzilawo ƒe manyamanya mea? Dumeviwo woɖe woƒe nukpɔsusuwo ɖe go. Mianɔ anexɔ abe Le Grand aƒo nu na mi ku ɖe ekpetsɔtsɔ wɔnawo ŋu. Esiawoe nye nyatakakawo. Ziɔ ƒe gbe. Ƒe ɣleti ewoa ƒe ŋkeke 50 dedienɔnɔ le ƒu dzi bɔbɔ gã aɖe ava me le míaƒe efiadua me. Heku ɖe ɖoɖo sia ƒe mevava nyuie kpɔkpɔ ŋua, dugbonuglãwo wɔ gododo aɖe kple dumeviwo ƒe hatsotso vovovowo teƒenɔlawo nyitsɔ le Tsievie hena etokɔkɔ dzi, numeɖeɖe, afɔɖeɖe fiafia ku ɖe ale si woawɔ akpe ɖe dedienɔnɔnyawo ŋu le dukɔa me. le ɣeyiɣi siawo me ale be woaxe mɔ na nu gbegblẽ wɔlawo siwo adi be yewoade tsakatsaka míaƒe dukɔa me. Dumevi aɖe si kpɔ gome le wɔna sia mea, eƒo nu ku ɖe nu si wòle be dumeviwo nawɔ hena eƒe kpekpe ɖe dediemenɔnɔ le dukɔa me ŋu. Adenidɔnɔa ekan mía me ko kpata mi le dukɔ me vevietɔ mía to sevietɔ mi sɔ elome gbɔ ye no la wɔ bɔbɔ le lome ye ŋɖe la gblẽ le ame ɖe ŋutia wola teŋ va mía gbɔ fa ke mu dzi be ma gblɔ na mía dome ame sia ame be so fifi dzi asime yo tsɔtsi xɔ me yo ekɔwo me yo ne wokpɔ ame ɖe ke ye wo ŋu ɖo habitude kpɔ na koko le miabe kɔ me o amewo nɔ miabe kɔ me edzi edzi o vɔ eva ebe nuwɔna ŋu be yeasɔ kpɔa aka asi nɔviwo ŋuti alo aka asi ne gba nyi radio tɔwo gbɔ yi tsã wola va woava kpɔ ɖa be ɖe ame ya ɖe nyateƒe ame gbalo ƒome nyi lo alo tame gbegblẽ ɖe ɖe sia ewa ma nɔ emea mi la nɔ dua me vɔa mi la xaxa ele dzɔ le amewo be duwo me ɖe mu le dzɔ le Togo ye ŋuti wobe woava wɔ bɔbɔa le mía gbɔ ɖo. Esia nye dumevi aɖe ƒe enukpɔsusu ɖeɖe ɖe go. Le agbonuglã ƒe numeɖeɖe nu la, ele be eʋukulawo nanɔ klalo anɔ ŋutekeli le ame siawo ƒe ayemenu vovovowo ŋu ale be woate ŋu axe mɔ na woƒe nu gbegblẽ si woate ŋu adi be yewoade tome. Aƒetɔ Somali Kofi, ʋukulawo ƒe hatsotsoa ƒe tatɔa, eɖe nu me ku ɖe susu si ɖem wole le bɔbɔa megbe kple aɖaŋu si dze na ʋukulawo. Mía ame yiwo neva se nya, míakake le mía nɔviwo dome. Matsi mía me dɔ me o. Edze be míakake ne dukɔa. Eye dedenɔnɔ me nya menyo sodza koe meka o. Eka míwo agbetɔ ƒomea kekeŋ. Ye enu yiwo gblɔm wolea, nyateƒee menyo be ne mídze agba kpe ɖe sécurité tɔwo ŋutia, míame dua ala kpɔ vovo yi ke be enu bɔbɔe wodza va wɔa, gama bɔbɔa la zɔ le dedenɔnɔ me yi ke míame dukɔa akpɔ ŋgɔdede ne mí loo. Nya medza yɔ bɔbɔ drɔvɔ kekeŋ le station kpa me eyi mí va se le fiya míakake ɖe wo dome amɛ ku mía nɔnɔewo ye mídza gblɔ ne míame drɔvɔ be le ʋu me ku ɖa ne wole yiyima ehiã be woanɔ aseŋu kã ne nyɔnu alo ame yiwo kɔ le ʋua me woanɔ aseŋu kã na wo be nenemi ne wotsa ne gbanya asime le loo afu me le le ye le kpɔ ame ɖe ke ame ma me kpɔe kpɔ vɔ leke le kpɔea susu wògblɔ nɛ be ŋ ame ke nyo ame ya ehiã be wotsa le atɔ asi ame ɖa be ɖe ame ya ɖe mi kpɔe na ɖa kpɔ be ɖe ame ya suspect ku ɖe mele tɔm fiɔ na nyo nenema kɔa míayɔ sodzawo kaba. Esia nye Aƒetɔ Somali Kofi, ʋukulawo ƒe hatsotsoa ƒe tatɔ ƒe numeɖeɖe kple aɖaŋuɖeɖewo. Ƒudzi ƒe dedienɔnɔnyawo siawo wɔe be egbea le Mary takpexɔ me le Tsievia, Eziɔ kple Tsievie ƒe agbonuglãwo wɔ gbetete ɖe numeɖeɖeawo dzi gododo aɖe kple Eziɔ kpakple Tsievie dukɔwo hena wo hehe ɖe vevienyenye si le dedienɔnɔ ƒe ɖoɖoawo ŋu ale be dedienɔnɔ le ƒudzi ƒe bɔbɔ sia nakpɔ mevava nyuie le míaƒe denyigba dzi to míaƒe eɖetsɔle ɖoɖowo kple afɔɖeɖeawo me ŋu. Aƒetɔ Kɔmisena Adɔsi, Ziɔnutomedzikpɔla, eƒo nu ku ɖe bɔbɔ gã ƒe taɖodzinu ŋu. Dziɖuɖua yɔ mí be yewoana míanya be aƒu dzie nu gã nu gãwo tona vana míabe dugã dugãwo me eye ne agba va ɖo aƒu gome nutomea, gbegãdzi duwo hã wova xɔna nu le mía gbɔ. Enu yi míado dzesie nye be dukplɔla wɔ melidzeƒe le ameyibɔ nyigba dzi ɖeke mesɔ kpli o eye ame yiwo tsona ƒudziʋuwo meliwo le etɔdzia wova le gbɔ sum keke va ɖo míawo hã míava ƒuta ye míabe dukplɔla ɖo eɖokui dzi yovode va ƒle aʋawɔʋu ɖewo tsɔ vɛ ale be ne eʋu mawo nate nye aʋalogoewo ne míaƒe Togodua kple du yiwo va xɔna agba le mía gbɔa. Ena be ƒe yi va yi mea, ame yiwo va tsona meli le ƒutawoa ɖeke metso o. Meli le mía gbɔ o. Ke edze ƒã be Togo le edɔ nyuie wɔm ye na be dukɔwo, ameyibɔ nyigba dukɔwo, Afrika dukɔwo, anyigbe Afrika wo kekeŋ woɖo wo ɖokui be yewoava mía gbɔ ne yewoava ava kpɔ enu yi wɔm míele. Yewoava bɔbɔa Togo nye gbetakpɔla azɔ. Ezi mía dzi, ehiã tso mía gbɔ bena woado dzesi be eyi xexemeduawo kekeŋ la trɔ ŋku anɔ Togo kpɔma. Míezu sika ale be míaklẽ abe ale Biblia gblɔe be tso nàklẽ. Nutomedzikpɔla ewɔ yɔyɔ na dukɔa ku ɖe nu sie míawɔ hena kpekpe ɖe míaƒe dediemenɔnɔ ŋu. Nu yi míawɔ enye be ehiã be míaƒo nu na ame sia ame le míaƒe kɔwo me, míaƒe duwo me. Ne ame ɖe va mile ekpɔm le dua me menɔna anyi tsã o koa, ele be miana efia la nya, miana kɔmisaria la nya. Ame ɖe va haya xɔ ɖe yewo gbɔ loo, míaƒe amedzroxɔƒewo yi woyɔna be hotɛliwoa, míebia tso wo gbɔ be wo hã woadzi ŋdzɔnɔlawo ale be hafi ame la ge ɖe wo gbɔ la xɔxɔ le woa gbɔa, woakpɔ agbame na amea, dziɖuɖu ɖe mɔ. Woagblɔ na amea kple bubu gã aɖe be woɖe se ɖe to ne yewo be yewoakpɔ agbame ne amedzronɔƒenɔlawo. Ema wɔwɔ me ko mía katã míanɔ dedie, amewo ava mía gbɔ, woagadzo. Nenye be wole dedie dzoa, woanya be Togo dukɔa, edu xɔasie. Mía nɔviwo nye nusalawo le asime, fiasetɔwoa, wo hã ne amedzro mawo va, woabe yeava ka agbame ne yewo viwo, wola ƒle nu zã. Eya ta míele akpe de ne dukɔa me vi ɖe sia ɖe ye awɔe be Togo le dzinu ya ne dze gɔme heyi dzinu ewolia be ŋkeke wuiatɔ̃ yi wuiadea, amewo nagblɔ be Togo du nye du xɔasi yi ke me ne yia, woxɔna yewo nyuie. Esia nye Aƒetɔ Kɔmisena Adɔsi Ziɔnutomedzikpɔla ƒe enumeɖeɖewo ku ɖe ƒudzidedienɔnɔ bɔbɔa ƒe nyawo ŋu. Srɔ̃ɖeɖe nye ɖoɖo si wowɔa le dzilawo gbɔ hena atsu kple asiawo ƒe dunɔnɔ le ŋutifafa kple ɖekawɔwɔ me. Gake zi geɖe la, ŋutsu kple nyɔnu aɖewo tiana wo ɖokuiwo le dzilawo ƒe manyamanya me si wɔnɛ be masɔmasɔ va ɖoa wo kple wo dzilawo kpakple ƒometɔwo dome. Ɖe wònyo be nyɔnu kple ŋutsu nanɔ du abe srɔ̃tɔwo le ƒomeawo ƒe manyamanya mea? Dumevi aɖewo ɖe woƒe nukpɔsusuwo ɖe go. Ee, nyɔnu ku ŋutsu be dunɔnɔ ke womeɖe wo nɔnɔewoa, menyo. Nu yi ŋuti menyo ɖo oa, kafla nyɔnua ŋɖe la teŋ va dzɔ ɖe edzi yi ke etɔa ƒometɔwo menya o alo dzilawo menya o meva ɖe wo le woa gbɔ oa, enye afɔku yi ke ne wozu be va ɖo dzilawo gbɔa, woaka nu nɛ alo woaƒle se yi ke manya tsɔtsɔ. Kɔa ŋutsu kple nyɔnu be dzunɔnɔ yi ke womeɖe woa nɔnɔewoa, menye nu yi ke nye nu nyui ɖe o yi ke ame ɖe la kpɔ be yeawɔ. Nyɔnu ku ŋutsu hafi woanɔ du ko le sea nua, edze be woakpɔ dzilawo. Ŋutsua la yi ɖe nyɔnua be dzilawo gbɔ adze si wo. Nunana ke li wòdze be wòawɔa, awɔe kekeŋ. Ema ŋutsua ŋutɔ ya eƒe lãme akɔ, anya be yi ɖe srɔ̃ nyui. Ke game ne nya ɖe dzɔdzɔm la le famille ya me na woa, woate ŋu yi ɖe parents-wo gbɔ, dzilawo gbɔ aɖakpɔ wo kple susu be nu yi dzɔdzɔmee yi. Ke game ne nya kpekpeɖeŋu ɖe lia, wola te ŋu wɔ na wo. Vɔ ne fi ke ɖe kplɔ ame ɖe be vi kɔ da ɖe ɖokuiwò gbɔ le eye mèna dzilawo nya o, ne nya ɖe dzɔ ɖe nyɔnua dzi ɖe, leke nàte ŋu awɔe o? Ema exɔ gba fi ma le la, ke akpɔ be ye ŋutɔ hã yemevo o. Ẽ, kɔ meyina nenem o. Hafi nàɖe srɔ̃ koa, ɖe wobia nyɔnua ta se hafi ɖena loo. Esia nye dumevi aɖewo ƒe nukpɔsusuwo ɖeɖe ɖe go ku ɖe ŋutsu kple nyɔnu ƒe wo nɔewo gbɔ nɔnɔ le dzilawo ƒe manyamanya me. Hadomegbenɔnɔ nye nu vevi aɖe si kpea ɖe ame ŋu be wòaɖe eƒe nɔnɔme kple hehe nyuie ɖe go le amewo dome. Gake zi geɖe la, ame geɖewo da ƒu le hadomegbenɔnɔ me eye wowɔa nusi dzea wo ŋu le esime womeɖoa ŋu be yewoƒe wɔna ate ŋu gblẽ nu le ame bubu ŋu o, eye ame aɖewo woɖea ta alesi dzro ne enye be wole ʋu me alo mɔ dzi ŋlɔ be be ate ŋu akɔ ɖe yewo nɔvi ŋu. Ɖe wònyo be ame si le ʋu me alo mɔ dzi aɖe ta alesi dzroea? Dumevi aɖewo ɖe woƒe nukpɔsusuwo ɖe go. Agbenɔnɔ ko mí anɔa, ye na be amewo ko le míaƒe axadamea, edzi la dzɔ wo ɖo míaƒe afɔɖeɖewo ŋuti. Ame ɖewo le, ne wo anɔ mɔ dzi, ne wole yi kɔa, ne etã tu woa, woatu ta kpra akɔ ɖe wo nɔvi ŋuti, wo nɔviwo gblɔ va zu cukaɖa. Vɔ mí kpɔ be ne be le le mɔ dzi, le le ʋu me le yima, ne be kafakafa, ne va eme be adɔme ƒodo nɔ ye afɔ dzi tsɔ wa, ele veve be le anɔ te ava yi kpɔ nene be nya gbɔ. Vɔa leke wɔ ye la tsi nɔ mɔ dzi anɔ ye tã la va me nɔ kɔa ma yi akpa ɖeka tu tã tu tã ya mea mi kpɔ be agbenɔnɔ mɔ ma de mia dzi o. Ta mi ɖe kuku be ado ŋgbe nɔ ɖo kpla nɛ. Akɔ ame ɖe mɔ dzi kpo atu ta ko matrɔ kpɔ ŋgbe dome mu nyi nu nyuie ɖo. Le go ya me be ne aya sɔe ne kpɔa keke nɔviwo me ŋkume. Enua mu nyo yo le ɖe to. Fifia odzo be ame ɖe aba xɔe. Ɖe Mawu parfait be nyo si ne. Ta mía dze agbagba be ne nyi be mi le mɔ dzi eta va nu me ne mía mía te to ne mɔtɔa be bawa blewu alo ne mɔtɔ ŋutɔ ya tsɔea eya trɔ kpɔ ŋgbe dome be ɖe enɔvi ɖe ŋuti eɖoa. Mí ŋgba nyi nuɖiaɖia ne mía nɔvi. Ke yɔ le tu tã ame ke le ŋgbe dome na wa eya le hɔe zi ɖeka mu nyɔ egɔme bena ka amea le hɔea wòtrɔ le ba dɔ nɛ wa donc ne mi le circulation mianɔ kpɔ miabe gestu nyuie ɖe ne woya tu tã alo asɔ nu dangbea soit wola gare ase na wɔe nene comme ça ŋgba va troubler ame ke le ŋgbe dome na wa enua ewɔ nye ŋutɔ kpɔ mi le ŋgbe dome na amea be tu tã ne mi ŋke fɛnte wa mi la hɔea tu wa ke mi va le bia amea efia ɖe leke mi be yene wɔe ɖo ma ta éducation e manque viɖe ne miatrɔ ƒoƒo na surtout zemidzatɔ kutɔ ne wole circulation woanɔ prêter attention na wobe collègues. Ame la anɔ mɔ dzi alo anɔ ʋu me aɖiɖi vitre ko atu ta ɖo ɖa. Va ame ɖewo le megbe nɛ. Gaɖewo me ŋutɔ tsã emɔ dzi amewo kplɔ amea ɖo ko ba tu ta be menyo ɖeka eta ŋɖe be nyo ye emea megba nyo ŋuti le dza tui da ɖe ɖo. Ne le dza tui ɖe ɖo la nɔ te manɔ mɔ dzi ko atui ba vɛ ba le ŋɖe ŋuti. Mɛ ma tui kɔ le mɔa dzi ŋutɔ tsã me enyo keke ba va kɔ le ame ŋuti o. Ta mía ƒoƒo ne mía tɔwo be ne wo dza tu ta nyuitɔe nyi be woa anɔ te atu ta tutu ŋutɔ keke ko agba trɔ ɖo ʋuwo me alo ade mɔ dzi koa adzo. Míayi Anexɔ le Lac nutoa me ase míaƒe hadɔwɔla Abel Le Grand ƒe numeɖeɖewo ku ɖe kpetsɔtsɔ 554 ƒe wɔnawo ŋu. Egɛviwo woma ale gbegbe le ekpesɔsɔ be nya ya me. Yawoɖagbe wetri amasiɖekɛ gbɔ be ŋkeke tutugbãtɔ ko la sɔ ekpe le gli dzi gbatsoa. Míkpɔe do dzesi be ŋkeke ame tɔ̃ yawo va yia alo ve yawoa, gɛfiɔgãwo se ɖegbe foli bebe wuiatɔ̃ gɔa eɖe nana nya ɖe go be ame ɖe kpekpe ŋgba yi gli dzia esɔ kpe le gbɔsusu me o. Wone wɔe nua za ɖe le amesiame be ehunkpawo nu. Aƒenɔ Henriette Kwevi Amedzɔgbe kele nyi présidente na comité kele na woaɖu azã eƒea mea. Egbe ebe kpesɔsɔ ya la nyi dzidzɔ be nu efiɔ be ao yewo le dzi be tukaɖa ba na nyo o. Egbe yawo ɖa ya gbe xoxoxoa ŋdekɛ ga nyi kpadia ame kowoe le se gbe ne efiɔ wova sɔ woabe kpe blɛwo ye ekpea nyi ehe ƒoɖi le ŋutifafa me le sue me le ave gbatso le gli dzi. Gawo sɔ to ŋuti za ɖea hunɔ ke ye wobe yewo ŋgba le dzi le gli dzi kpodzo ke tɔ Nimantsea eva ɖo avea gbakudo préfet Lac toa kudo maire Anexɔtoa. Nimantse kplɔ woa do kudo ebe amewo ye ko ɖo funua wole ƒo ame ɖe kpekpe ko gbe kpɔ le funua. Gɛfiɔgã Foli Bebe 15 be ɖekadzevi ko wole se gbe nɛa eko wole nyi gli dzi sɔhɛviwo be yewo malɔ̃ nu o ye ko tsɔ tɔ tukaɖa dzia sɔdzawo va tɔ te va lé wo va da wo gaz woatsɔ bi dzi dakpe viɖe eye gazawo be dada mea axɔe ko wotrɔ do gli dzi le funua ɖevi fɛ̃wo si be ƒe ve sɔ yi ƒe tɔ̃ ɖevi ame tɔ̃ kpata wogbɔ̃ gaz ye ɖewoa lãmea te ɖe woa dzi wokplɔ yi kɔdzi amewo dze afɔku le enya ya me. Mi le kpɔe do dzesi be le anexɔ egbe yɔ ɖe gbe ke le nyi wetri amasiɖekɛ gɔ̃a be ŋkeke tutu gbãtɔ ko la sɔ kpe le gli dzia. Nimatse le gblɔ be wosɔ kpe ŋdekɛ me yetsã ye la sɔ ye tɔ wetrɔ kpa dzi. Mi le kpɔe do dzesi be le anexɔa wole dza sɔ ekpe ame ve le azã ɖeka dzi ye enuɔ mu le nyɔ kura o le gli dzi. Anexɔ Abel Le Grand ne Radio Horizon La Voix du Zion. Ke Abel Le Grand ƒe enumeɖeɖe ku ɖe kpetsɔtsɔ ƒe nyawo ŋu dzie míase wetrɔ sia ƒe dukɔmenyadzɔdzɔwo ɖo ade akpe na mi ɖe míaƒe todzinɔnɔ ta. Ameɖivlo Sylvain gblɔ wo eye Malam Mustapha enɔ mɔɖaŋudɔwɔƒea. Ke hafi míadzo le mía gbɔa, ke míaɖo ŋku nyatakakawo dzi agblɔ be Ziɔ kple Etsevie gbonuglãwo wɔ gododo aɖe kple dukɔawo egbea le Mairie le Tsevie. Ɖe wònyo be nyɔnu kple ŋutsu nanɔ du le dzilawo ƒe manyamanya mea? Dumeviwo ɖe woƒe nukpɔsusu ɖe go. Ke míenɔ Anexɔ, afisie míaƒe hadɔwɔla Abel Le Grand eɖe nu me na mí ku ɖe ekpetsɔtsɔ ƒe wɔnawo ŋu. Ke hafi míadzo le mía gbɔa, míatsɔ Daintɔwo ƒe enya sia aɖo mía nɔewo gbɔ be, Mena wu amewo azãkoe na didi ne dɔgblẽtsɛ miano vɛ. Míede akpe na mi eye míebia be miaganɔ to dzi na míaƒe wɔna bubuwo.